Shvngbe kaq svng pàmvrà. Dèní rá tiqkvt tashì nø pvlàcè nònggùn lushìlv́m mòngkà ciq nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut 24 ciq kèní 33 ciq høq rølv́m íe. Koqcv́n gǿ nø shvngøtshú gǿ mvdv̀m ring we mø̀í, vshuq gø angkàng mvdv̀m ring we mø̀í. Koqcv́n gǿí gø shvngøtshú dø, vshuqí gø angkàng dø tiqdvchá vhǿm vdu lunge. Chø̀m angkàng pè svng Besapu tǿò nìnø, ang chø̀m svngrì svng téwa mvgvm we mvtǿ lúngò ni ma. Wervtnø vsvng kaq mèsvrenøngni, pòá wani vwv̄mshaqrì pv̀n ínìgø dvtan lúngòe. Vmáshaqrì pà tiq pv̀n ínìgø shá lúnshì lunge. Dø vdùngø ngàí namaq svng dvtáì kà nø lànglàng gá yv́ngø èshø̀nnøng. Namaq vnà taq vbøn bǿngà kà nø chø̀m rvgùng kèní dèshvngnøng. Shagóng svng shvt lú nò nìgø dòngnøt mvcø̀n svng shvt mvlú nò rì kaq mèsvrenøngni. Dòngnøt mvcø̀n svng gø, shagóng svng gø, cùpvng móng taq shvmv́ng lú nò pè gvray kaq mv̀ng svre ràe. Vsvng mv́rdv̀ngø ngà svng nàchàng we kagǿ ínìgø, muqlàng taqlvp vl pè vpè mv́rdv̀ngø ngàí gø wegǿ svng vchànglv́m íe. Vsvng mv́rdv̀ngø ngà svng mènàchàng we kagǿ ínìgø, muqlàng taqlvp vl pè vpè mv́rdv̀ngø ngàí gø wegǿ svng màchàng lúngò a lòe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀m mvdv̀mø gvray yv́ng kèní mòngsvrùng laq tuq daq.